2 minutos po makalampas ang alas 3 nin pagkaaga. Sabado, Petsa 29 kan Oktubre 2022. Tuloy ang Bagyong Paing. Diretso mo po ang satuyang special coverage ngunyan na pagkaaga. Good morning, good morning, good morning! Ano, pwede na kurokaraturog? Are we safe now? Malikot si Paing, maero si Paing. Sana dahil manlugod ki man ng mga danyos or casualty ade. Pero pigilin ko dyan sa luwas sa Subago. Bako man makusugon sa oran. Doon ko nga na dyan sa tinampo. Dahil man nagkigo-kibaha. Hindi ako lang sa iba. Ano na napundo na ni Oboy? Ha? Ano ito? Ano ka na iso pigigamit ha? Boy? Ayan, okay. Anyway, good morning po sa kabas ng mga parantabay kan Radyo DCGB ngunyan na Sabado. Ayan, sa kabas pong lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast ang samuya pong pataratara sa Lambang Saro sa Endo. Sa mga strandis, ayan, dit na sura sakripisyo pa. Pag nakalampasin ni si Paing, dahil nakisignal, pwede na ka mo makauli sa sendong mga lugar. Beno, inutong na istorya ulit dyan sa luwas. Nasa linya si JB Joshua Bino. Josh, morning. Yes, good morning Tati Direk. Good morning sa mga paraan tabay. Matindi ang tama kan kape. Tigor de kita tigtipirot. Kano? Gabi tigtipirot. Matindi ang tama kan kape. Maray ka pa. Matindi ang mga PSO dyan sa Daraga Direkta. Nagpadangadang pasana. Nagpapait na ng magkape. Oh, iyo. Timplado na? Templado na Direk. Ayos, kumusta mo dyan sa mga pahit ka mga reaon dyan? Sa mga dagdagtang bareta tabi Direk, kung dyan sa Legazpi, matindi na kusukan na oran asin paros. Digdi Direk sa Daraga Albay, tranquiloon ang panahon. Ayos, Tagistisa na nga ni digdi. And sa pagreparo taman sa palibot, nagdumang kita sa may Kimantong area, dumambay kaya direct, medyo matindi duman ang pagbaba kung na makusugan bulas kan oran. Pero hubas man ang tinampo, pero marireparo mo ang mga ragpa bagang basura. Siguro, kasubago, medyo may bulos man na tubig duman. Pero sa pagreparo ta, medyo kunyan man, okay na ang sitwasyon ganito lang po, mga ragpa lang talagang basura. Mm-hmm. Pero ngunyan tabi direct sa padagos na pagrekorida kanda BCGB News, talagang tranquilo man ang palibot nagtulak kita ngunyan pasirin digdi sa Putol si Joshua. Okay, sige, babalikan tayo yan. Mientras tanto, si Pio Natabi, nasa linya man. Pio, good morning.
Yes, marhay na aldaw, direct, marhay na aldaw sa mga parantabay, padagos ang paglibot kan mobile, kan DCGB News. Ang location niya mo ngunyan, onidigdi kami sa may Ayala Malls. And hali kami duman sa kalabaan kan Boulevard, vice versa. Tranquilo man ang lugar. Dainin problema duman, malinig ang tinampo. Pero nasa na duman sa pinakapuro baga, sumato ka na pasiring sa lamba. So tubig duman medyo lapwas buko-buko. Bata mariknong baga itong lugar na ito. Kung igo mga nakamotorsiklo na makaskas buwelo tadaining kasabat, tranquilo ang tinampo mahiwas. Baad pagabot din na dyan, mataraka sindang bigla at naglakop na sa tubig, digdi na sa may pababa baga sa tulay, sa approach kan tulay tabi, Director, sa ultimong tulay duman sa Boulevard. Ang tubig lampas buko-buko and mahararong pa itong maray sagko duman sa may kanto. Ano yan na tubig? Ali dagat o ali sa bulod? Tuhali baga yan sa bulod tabi, Direk Edwin. Taigo baga dyanin minabulos sa patuong iyan kung nali ka digdi sa Boulevard, palaog ka na sa lamba. Igo dyan ni permi minabulos baga sa kantong-kantong mismong iyan. Yaon dyan sa tubig, halangkaw nin lapwas sa pabuko-buko. Na tubig kaya sa mga motoritas mabibigla sinda dyan. Pag dordiretso, kampantehon, tadaining kasabat. Ngunyan, ang tubig dyan halangkaw, tibad ko na mamaransiwal sinda dyan, lalong-lalo na kung mga nakamotorsiklo. Yan, sana ano. Mag-iingat sana tayo, ba't na medyo madurodiklum dyan? Roger, madiklom itong lugar managad na ito, tabi, direct positive to that. Mantang biniltadahan ta, itong sunakabalandrang halabaw na puoni na nuyog, duman sa may Altora Suites baga, kung halik ka digdi sa Boulevard, mawala ka, pag-abot mo dyan sa may Legazpi City Central Fire Station, pagtutukan mo na agad dyan, matataraka ka man bago ang Altora Suites, tayaon dyan so nakabalandrang puoni na niyog na naputol, dahil agad ni makakaging ano man na klaseng bihikulo, apera kung manghigilid ang motorsiklo, manghigilid ning maray ang motorsiklo sa walang parte patukad ka hali digdi sa may Legazpi City Central Fire Station. So iyan ang sitwasyon. Hali man kami duman sa may Orosite bago mi natumbok na so Ayala Malls. Daiman duman nagbaha sa may Orosite baga itong so pagtiko mo man hali ka digdi sa Rizal Street, mawala ka baga digdi sa may Wakis Bar. Daiman duman na binaha tabi, Direktor. Yan saro sa mga pinagababa kung igunin mga araw kining sitwasyon ni na panahon. Sa Orosite? Sa Orosite, negative man nin tubig bahaan na mayor na tinampo and ang mobilya o nakita digdi sa may Central Bank kan okay sa may Iglesia ni Cristo. And ang panahon nagbabagsak ang uran, sukuro-kuso na talagang bagyong-bagyo kasubago mga 10 minutos masanatabi ito, Derek Edwin. Ngunyan tranquilo naman ang panahon. Sa mga tabi, sa mga riverbanks dyan, sa ano nga sa Gumayon, Makabalo, or ano pa sa mga yaon dyan na Salog? Roger, uni kami ipon dumutabing date boy. Uni kami baga sa may puting daga, nagwala na kami. Yan. Hiling midigdi so Salog. Kuan man medyo ora lang kaw maning diit an tubig bahadig din nagbubulaw-bulaw man tabi, Direktor. Pero bako pa ining so arog kan mga nakaagi na talagang makausa nin pag sa angat kan tubig baha digdi sa lugar ta inibagaan na pinag-aantabay na niya tong pirmi pagsakat mo digdi sa tulay ang pagbaba mo baga digdi palaog ka na dyan sa sukali baga pasiring sa mais Lebes dating di baha ini tabi, Direk Edwin. Ngunyan wara ininin tubig baha. And malusot na kami digdi baga sa may Rudy's Hotel. Yan, Roger, tranquilo, passable tabi ning area na ini so far na pinag-agihan niya mo ni Boykan Mobile. And lulusuton mi duman sa may parteng tula-tula. Marquez nga, Marquez. Roger, sa may Marquez. Diretso, itong kalabanan na Marquez, sagod duman sa may Mauyod. Tayan, firmi man yan pigbaba, tas wali sa istansa. Roger, yan sa lugar na ang tabi, Derek Edwin, hihilingon mo iyan na area ang sitwasyon sa mga oras na inita. Madali na baga, magruluwas naman ang mga tao. Alas 3:20 na ang pagkaagahon. Kaya kaipuhan na magihanta ng mga paraan tabay niya to.
sa mga area na aagihan kan mga maruluwas na mga tao ngunyan para mas na magatubang naman kan kaaldahon. So an paros tabi dari kidin dayman in doon naman kan makusog na paros and an uran iyon na ito na diretso na naman ang pagbulos pero so alalay sa nabaga na oran sabi na nga ni oran pang mayaman. Yan, okay. Roger. So unin na kami harani sa may Esteves Memorial Hospital and taon-taon babiltada kita dyan sa may Mauyod area na yan tula-tula maisihan ta kung ano man ang sitwasyon sa lugar na iyon perming pinagbabaha kung igwanin bagyo na minaagi sa satuyang lokalidad. Okay. Kasabay si Boy sa mobile. Ako po si Pio Fernandez on the spot report, DCGB News. Mabalang sabi, Pio, sa mga dagdag na istorya ali dyan sa luwas. Situation na yan, hindi po sa tuyong kapalibutan. Thanks God, ano? Sa mga usually, mga pigapuntang flood-prone areas. Negative ngunyan. Salamat. Pero di mo na tabi magpararuluwas Pamili nga sabi yung tang medyo koro kalmado na kasi magpararuluwas ka mo. Anong ginibol na sa luwas? Mamurot ki inanod na nyog? O sa mga nagkataradak na pili? Madiklo mo pala stress pa sa napasado. Mapakal nga tinapay. Inda siya na ako, iguanan ko niyan sa mga bakery. Good morning kay Sir Alan Imperial. Maray na aga tabi, sir. And of course, kay Manay Mila Good. Sabi ni Manay Mila, nanao na lamang ki kape asin Tolindoy, si Kagawad Gladys asin Kagawad Wing sa nag-iribakwaran dyan sa Barangay 2. Speaking of Tolindoy, ang Tolindoy mo yan, sa radio to naman na di. Maray pa dyan sa Barangay 2 na maraw na sa mga nag-irbakwar. Sigurado ako sa mga ali dyan sa gilid kan tulong sa gurong. Iyo ang nag-irbakwar. Aranisin na sa salog dyan. Maray na aga tabi sa endo. Pwede man tabi manay mag-apit dyan. Ayan. Taon-taon, masabutan ta kung ano ang mga updates manggarari yan eh. Sabi ka sa Kuyang Manugang, yaon dyan sa San Andres, Catanduanes. Sabi, kasubagod ang alas 2 ni maaga, makusog ang paros duman sa San Andres, Catanduanes. Ngunyan, pakalma naman po, pawara-wara signal. Tapos din naman nag-uuran masyado. Ato na to, may desidido. Madali lang. Mata ka na, Pai? Hello? Hello? Amigo. Oh, good morning. Mata ka na pala. Ang location ko, amigo, sa San Antonio, Tabaco City. Doon ako rin sa retirement home ko. Are, so, Minamasa pa lang ako, amigo. Minamasa pa lang ako eh. maray ka pa, nagmata ka na. Ang location ko, 7 kilometers away from Tabaco Pier. Iyo. Ano na si Chukpayeng? Ano na kita? Pasirin sa North. Gaya na, so, salmado na kita. Medyo. Tabata ba ka rin sa Tabaco? Grabe ang phobia ka sa type of role. Kasugma, sa mga katarani mga light material houses, parait na so, parantingan. So, style ba ka sa bulos? Iyo. Paranting sinda. Una nga rin sa araw. Arong medyo na kay slap man.
may isang pamilyang nakikatulog sa mo. Aha. So, dahil nagkahangin doon, nakaabangan ikang balita. Oo. So, marita, okay na pala. Nasa itaas na. Very good, very good. Alam mo ka, Chu Paeng. Yung papalos-palos manggare, puro na naman gare. Ano na, ano yung pakukunya naman. Tawato nga na, kaurong ko pa sa nasumanugang ko sa San Andres, Catanduanes. Eyo. Nagkusog-kusog bang kiparos, pero medyo pakalma naman. Salamat sa Diyos. May survey bigla, Amigo? Ano? May biglang survey, so, yan sa nito kang bagyo. Oo. Tapos na nag-anchor, ang pinagubing nagdagog sa imong programa. O, tumarata na sa mga tao. Eyo. Siya mo ang grabe nagdadangog sa survey, kay Edwin Terasa. Ano yan? SWS yan? Pero survey. Daw mo si bang pag-iriba mo. Magsabi, kung pinagdadang siya, gulpi yun. Di ka magparata na maganda. Baka mawaran kita kitrabaho. Alam ko na, nakapalis ako sa iyo pala eh. Ano? Bakit dapat mag-retire ka na? Nata. Di ka nag-retire, ngayon baka sabay ka sa Korea. Dudulong ka sa kasapon. Ika talaga pa di, may sulong ka. Baka extend mo pang 5 years, kung magsulpo sa Amerika, magsabay ka. Mapa-Japan pa nga ni. So, yun yung one. Extend mo na pagtrabaho mo, wala magsabay ka sa tour. Sa liwan tabi mga tugan, Yeah. tapos na nag-angkol mo niyan sa Bantay Badyo Kipaeng, ini po si Edwin Puerta, kayo po nagdadangog, 1.2 viewers and 2 million visitors. Goodbye, good morning, Bandadan Renzel. Agang-aga ng Diyos. Sige. Oy, Dano. Oh, Agang-aga ng Diyos. Tatao ka na manglutkot. Adi, palibasa, taga-albay ka. utsog mo, makinag-kinag ating. Yada, amat na. Okay, reporting live from San Antonio, Tabaco City. Brother Dan Orenze, out. Sige. Mabalos. Yugo-yugo mo yan. Napahit man Dano. Okay? Sige, dugaan kita ng istorya. Situation naman dyan sa area ni LBB. Ayan. Laging bago ang balita. LBB, good morning. Salamat abi Direk Edwin, maray na aga sa mga paraan tabay. Buminagsak na naman digdi sa Legazpi Port District area an makusog na pulos nin tubig uran tabi Direk Edwin. Digdi sa kahiwasan kan Legazpi Port District area an